piatta, più bellu ùn si pò truvà. È lestru lestru si ni và à pona à mezu à dui petri tondi lisci. Nimu ùn l'hà vistu, nimu, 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 oh, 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 fora di Ruspò. Ruspò. Qual hè quistu? Une grenouille. Plus grosse que grenouille. Ruspò, crapaud, crapaud. Gloup, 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 crapaud, crapaud. Crapaud, il se dit : Oh, un ovu di dragone, un ovu di basgialiscu. Oh, cusì eiu aghju da esse u rè. Chì i basgialiscu t'anu una cresta. Ils ont une crête, je vous l'ai dit, comme une petite couronne. On les appelle des petits rois. C'est comme ça qu'on les appelle, ces petits serpents-là. Alors Crapaud se dit : S'e diventu u babbu di stu ciuccione di Basgiu Basgiu, aghju da esse u rè di u fiume. Voilà ce qu'il se dit Crapaud, il veut être important, Crapaud. Alors il dit : Si je deviens le papa di stu ciuccione, ciuccione, je serai le roi important, plus important que si je suis un crapaud simple. Hein ? Si j'ai un enfant dragon, vous vous rendez compte l'importance ? Il se met. Mais maman Basgialisca hè inchieta. Oh, cum'è tutti i mammi, eh? Sempre i mammi sò un pocu inchieti. Allora mamma Basgialisca si dice: U me Basgiu Basgiu sarà piattu, eh? Ùn hà micca scunnisciatu. È sorte è vede chì? Chì vede? Grenouille. Oh, annantu à l'ovu! Oh! U rospu ùn fighjula micca cusì facile. C'est pas ton œuf. Nò, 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 ùn hè micca u to ovu. Comu, comu, dici mamma Basgialiscu, ma hè u me ovu. Nò, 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 dici Ruspò, hè a me petra. Eh? Hè a me petra? Comu, comu, dici mamma Basgialiscu. Ma è u me ovu induve hè? U to ovu, dici Ruspò, hè l'acula chì hè vinutu, hà presu l'ovu è u s'hè purtatu sinu à a muntagna.